Gaki Nyasae one gaki. Makori ominto gaki, makori iga akare chinsemo chia bosongo, obe. Abanchwa ore ngochia korigereria nkonyora rire akorete ebigoti iga monene, gaki nachia komobwata nanyora oumete pa. Bono rende inki kiaria omwana one nengori yabegete igoti, aba naansa gokura nateba ee onyangore omokwake mba otagocha. Nase ensemo ya Marani, egotoka ime y'egwodi ya Marani ekaunti-inĩ ya Kisii. Aiga asanene omosae bw'emiaka ya egatwa aimokie egetambokero gi'okwebeka engori ase enchera y'obotutukanu. Ekero achete, agasoa nyomba, ekero asoa nyomba. Agateba, Inchera natiga. Bono rende akagenda, agachia akaigora aria naende agasoka akagenda. Nkamoboria mbwango ogocha ee norentane ching'eni ee soso nabo nkorentana ching'eni. Bono rende, akagenda, ekero agenda. Omoiseke oyio one konyora taracha, agantebia, Ong'urire epigipigi nkarora obosio bwaye gakoinyera, tarantebia gose omong'urire epigipigi. Nagatirimboka gochia chinsa iga nkobora naki kebatiriri nkwarenge aa, nkwarenge. Nachete tachete saa iga nkamanya kabuga akanga koragera nkamanya korwa. Eeh ngatuma oyo rende akanga obokima, Nkarua rende, onye bono ntebie naende tari gocha gotiga oyo arare oo, yaya akorara bieka. Basi rende engaki ere, esita oyio agacha ekero esita oyio achete, agasoa borere, agasoa borere, akeringania akarara, inche tindi komoongeresa, enkirete rioka, basi. Korara lakini ende kwerende egento gekonya kong'aka ng'a ta ta ta, mbora naki inki bono enkoro ekona kong'akera iga, natiga nkire tinareti toro, naonchoka nabwaki. Naboka maambia, nanyora egesieri, ekeburi kerokio inche nabogoretie erio mogoroba, egesieri keria narangeria omwana oyo kebati eh inchuo ango, kebati ochicha. Kebati oaka etirisa, oigora, ekero aigora, ontebia baba inchuo orore, baba inchuo orore ngochia korigereria nkonyora rire akorete ebigoti iga monene, gaki nachia komobwata nanyora oumete pa, bono rende inki kiaria omwana one nengori yabegete igoti, baba naansa gokura nateba ee onyangore omokwake mba otagocha. Inchuo morore ebikone bire omakori, basi rende onyangore nacha, na Joyce nacha, bono rende naansa gokura, bono chinguru chiambora nkominyokera gochia bwa obwoge, naansa korera rioka, chinguru chiambora naaka nse nakira nacha nyomba nanya korera esita naye gwaita omwana one iga igoro riekwerende yoka, igoro ya epigipigi, na epigipigi na eyane, gwacha bori gwaita omwana, natiga inche naansa korera ngokura gochia aye mbuya omogote. Gwatekana amo neamate yaiga nigo anene yanyare gotoenekeria buna ase omochie oyo obo omonto tayonya koimokia egetambokero gi'okoenekia egekore buna eke iga, egento anene banyare bagotoerera buna nekiogoichania. Twanchete, kera egento na tokomotebia agototegerera. Nomotebia na pikipiki tibwati besa tokoba nabo agotokoba. Nkaa nomotoma kende gionsi igo akogenda buna omwana omosubati, tibwati bwenenu, kera omonto iga amwanchete. Abanto bonsi igo bamotegererete. Buna tore iga kera omonto iga akorera aba nomwana omochokoro bono tokomokora ki tomwanchete gaki. Gaki ntomwanchete gaki ere gaki. Nigo aas'obwamo banyare bakoikeria ekore buna ekeiga, na negokeriananeria amaino. Ase banyare bakoborie abasae bonsi, anene ekero babwate amaisugusu gose emechando ende yonsi baetanaine, banyare bakoimokia egetambokero gi'okoenekia buna nkorigi bare abanto b'emiaka ya igoro, na abarai ao ase chikanisa, gose ase ebinyoro, erio koenekia buna inkonyara bare bakobasonsorera emechando kobua koimokia egetambokero buna ekeiga gi'okwerusia obomoyo. Nchokoro oyo one nomwana orenge omuya, ng'ina aye akwete, akabatiga abare abake. Bakinire babere abanto abanene. Bono iga ase baikire, omwana oyo tanya korama monto, tanya agocha bwane bwane ere maate aria akominyoka gocha oteba sokore enchara ya nyari gose magokore enchara ya nyari, buna bare iga. Bono ekero nkobuna omochokoro ebikuro, buna amagoro ntabwati konya gocha ng'ora, ngoika nkanyora na omochokoro akwete. Ankumeti, omochokoro orenge omuya abachokoro are abaya buna bare babere iga bare abaya, oyo tagokora matuko abere ataracha, na oria tagokora motienyi mogima ataracha kondoba, bono okure. Anaicha nanyora ng'a nengori ebegete, kende tikeri ndakore, gose torakwane toratebe na monto omoita, nengori twanyora ebegete okure bono, takure kende nki. Nigo anene banyare bakoborie abanto bonsi banyare bakobwaterana ase chinsemo ao chi'okoeneki buna inkonyara bare bakorua obosemia naende koikeria ebikore buna ebi iga, riko anene konyara bagotorie amagima y'abanto. Ng'ina moke nere omogorere epikipiki enyaigwe na amogorere epikipiki y'akamoa, na naende nere nere omosabete, akamorigia korwa agacha gochia marani, agaika marani akanyeonia, omwana oria akamanya koirana gocha. Bono epikipiki ati yaye ya mwana oyo ore ere, ere ere epikipiki na eya ng'ina moke oyio omogorete akamoa. Na ekoripoteria egetasini gia Inka TV korwa iga ase ensemo ya Marani gotoka ime y'egwodi ya Marani ekaunti-inĩ ya Kisii, Ediane Lucas Mogaka. Gaki mwakorire igo gaki! Gaki kere ekio kiaga kiaria omwana